Ingatun natu', in tau manakaw, misan siya manakaw, di' pa siya matawag kapir. In tau magzizina, di' siya matawag kapir misan siya nakapagzina. In tau mag-iinum alak, di' siya matawag kapir misan siya nag-inum alak. In tau nagkakaun riba, di' siya matawag kapir misan siya kimaun riba. In tau mamumunu', di' siya matawag kapir misan siya namunu'. In tau magpapanayam apus, di' siya matawag kapir misan siya nagpanayam apus. In tau mangakkal, damikkiyan, misan siya nangakkal, di' siya matawag kapir. In tau mamumuting, damikkiyan, di' siya matawag kapir misan siya putingan. Adapun in tau amu in naninggal sin sambahayang lima waktu, in siya matawag kapir. In manga dusa nahinang nakauna yadtu nasabbut ta, manga dusa dakula'. In riba, magkaun riba, mamunu' tau, magzina, dusa dakula', sa' di' sila matawag kapir misan sila makahinang sin dusa dakula'. Adapun bang sambahayang lima waktu in tinggalan, na matawag siya kapir. In timawag kaniya kapir Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ha hadith niya, العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر. In agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in piyagjanjian ha antara' namu' iban antara' nila, manga munapik, manga tau munapik, amuna in sambahayang. فمن تركها فقد كفر. Na hisiyu-siyu in timinggal sin sambahayang, tantu tuud in siya kapir na. So Rasul sallallahu alayhi wasallam in nag-iyan, in siya kapir, amu in tau manininggal sambahayang. Na kita' kunu' yan, ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in dusa, laggu' sin dusa sin tau manininggal sambahayang. Malaggu' pa dayn sin magzina, malaggu' pa dayn sin mamunu' tau, malaggu' pa dayn ha mananakaw, malaggu' pa dayn ha magpanayam apus, in dusa sin tau amu in naninggal sambahayang lima waktu. Na hangkan manga umat muslimin, subay tuud bang in ikaw naggugulal da Muslim, na subay ikaw di' timinggal sambahayang. Subay kaw magsambahayang lima waktu, bang kaw mabaya' datagun Muslim. Adapun bang in ikaw di' magsambahayang, na di' kaw manjari tawagun Muslim. Kita' mu in dusa dakula' nasabbut ta yadtu. Misan nila nahinang, di' da sila matawag kapir. Damikkiyan in hinang dakula', dusa dakula' yadtu, na bang nila piyagtawbatan, na ampunun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun in tau manininggal sin lima waktu sambahayang, misan siya nagtawbat, nakahangibung-hagatus ha lawm hangka adlaw iban hangka dum, bang siya di' da magsambahayang lima waktu, di' da taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pangayu' niya kaampunan. Na hangkan in manga ulama, amu yan in amu in hukuman sin tau manininggal sambahayang. Rasul sallallahu alayhi wasallam in nag-iyan, in tau manininggal sambahayang, in siya kapir. Na in manga ulama nag-ikhtilaf. Laung sin kaibanan ulama, di' matawag kapir in tau amu in bang bukun da lima waktu in tinggalan niya. Laung isab sin kaibanan, matawag misan siya amu in magsambahayang, ubus di' in pagtawag kaniya kapir da, sabab awn da isab dalil nila dayn ha hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, biya' na sin agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, من ترك الصلاة متعمدا فقد كفر جهارا. Hisiyu-siyu in timinggal sin sambahayang ha tiyuud niya, tantu tuud in siya kapir na samata-mata. In agi pa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kan Abu Darda, in agi niya, لا تترك صلاة مكتوبة متعمدا. فمن ترك الصلاة متعمدا فقد برئ منه الذمة. In hati niya, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam kan Abu Darda, ibut, ayaw kaw tuud timinggal hambuuk sambahayang pardu, amu in tuurun mu. Sabab hisiyu-siyu in timinggal sambahayang ha tiyuud niya, na tantu tuud guwa' na siya sin atas sin agama Islam. Hati niya in siya bukun na Muslim. Amu yan, manga ummat muslimin, in patumtum sin kami, misan in ikaw laung mu naggugulal kaw, bat laung mu tau marayaw kaw, atawa kan laung mu in ikaw sabar-sabar kaw, atawa kan marayaw laung mu in addat mu, bang kaw di' da magsambahayang, na amu na yadtu. Amu na yadtu in hukuman sin tau di' magsasambahayang, kapir in hukuman niya, in tau amu in mabaya' kumaun babuy, di' siya matawag kapir. Hati niya, in tau manininggal sambahayang, labi pa dayn ha manga nasabbut natu' manga dusa yadtu. Sabab, in kadalil-dalil na mayta', na biya' na sin mamunu' tau. Dusa dakula' sa ini. Sa' mayta' siya di' matawag kapir. Adapun in maninggal sambahayang matawag kapir, tanda' sin laggu' sin dusa sin tau manininggal sambahayang. Na mura-murahan, manga ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, patumtum sin kami, siyabbut namu' kaniyu in hukuman sin tau manininggal sambahayang, in namaytai sin in tau manininggal sambahayang in siya kapir, Rasul sallallahu alayhi wasallam, in kami nagpasampay sadja. Na bang sawpama, bat in kamu karungugan niyu in nasihat sin kami ini, bat laung niyu, bat nangapir-kapir kami, atawa kadugalan niyu kami, na kadugali niyu in Rasul sallallahu alayhi wasallam. Sabab siya in nag-iyan sin hadith niya yadtu. Amura kuman, bang niyu kadugalan in Rasul sallallahu alayhi wasallam, na maksiyat kaniya. Maksiyat kaniya. Na in agi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. In agi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hisiyu-siyu in magmaksiyat sumulang pa Allah Ta'ala, iban magmaksiyat pa Rasul sallallahu alayhi wasallam, iban limiyu lakad ha sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasurun siya sin Allah Ta'ala narka', tattap siya ha lawm sin api narka' jahannam, iban awn siksa' mabisa amu in mahina' siya ha lawm sin api narka' jahannam yaun. Na mura-murahan, patumtum sin kami, ayaw kamu amu in tumali' sadja, dungugun niyu sadja in bichara sin kami, bat laung niyu in kamu kiyapir-kapir, bukun. Talian niyu pa marayaw, amu in pasuran niyu pa pangannal sin kamu, pasal in yadtu amu na in hukuman sara' sin agama Islam.